Go kapitin? Or not? Wag muna. Maliit muna. Buti mo. No. No again? Matiya. Ikaw naman. Yung anak ko talaga to. Ako. Ayaw. Ayaw. Ayaw, guys. Kunin mo gunting ko. 1 for 1. Hala, again. Wala, nakalbo ka na. No, okay. Okay. Bye-bye. Joke lang yan, guys. Huwag sa akin. No, again. Bye.